sisade, sisana jora sokphaikha, bachana jora sokphaikha, bachana jora sokphaikha. Hani, o Tripura rajyoni bhumi potro o hani bwsang. Chini puila citizen bahai khe simi deno bahai khe chini Tiprasa hinanai. Tiprasaroni citizen ni raida wngkha chini lampra wathok hinanai. Abo nangkha je oro Christian non Christian hino lampra wathok je ri phimani. Obo khe citizen ni chini Tiprasaroni soma. Chini Tiprasarokni sinijakmung o Tripura le thuis tongdi, world le thuis tongdi, Tripura rajyo sije sinijakla hinwi. Tei waisa agio te rajniti khlainai bodol rok, TSF rok, borok andolon ma khlailaiya. Ang to aphuru borkha motamuti oroni borok jara tongnai rok bo baksa saimano, baksa bo je chera chera rok borok bo saimanrok wngkha. Tuwa sikoro school dress khai thang hai tamo tus aphuru, rignai sari rok se ma kannai hinwi abo hai khe buini dophani borok chini dophani bisingo hinwi di phaikha. A jaga andolon khlai tini se chini borok rok bujakha, tokjakha, onek kisu wnglaikha chini Tiprasa rokni culture no tunani bagwi. Tamo chini borok sikai sikito wngwi chini o cultural no tabuk teisa hai hai tubui tabuk chini sara Tripura rajyoni chini Tiprasa bukung bara rok tabuk teisa hai hai a cultural no chwng twi phaikha. Tabuk norok, tabuk o cherai rok khe ta jadu kolja rwchapmung himba no khai baksa khai sai si manya. Agi hugo habo thangri hingke jadu kolja rwchap lai manse. Mo hahai saltri lwng ni jora rogo hingke ekdom abo rwchap lai se huk rok yakul khilaiwi chini borok rok, chini dopha rok sinijak o bahai khe kuchuk kai tongo. O je chini dopha, chini cultural no sinimung khlainani bagwi, sawi manlainani bagwi, itihas no rwksalainani bagwi, America o 1992 sonni hoite no mo je borok le sikhe sikhito a jagani borok rok ba. Jani jani Tiprasani cultural khe Tiprasani cultural ma tongnai, wansani khe wansani, tabuk naidi, tabuk Bangladesh rok bo, tabuk Australia rok bo, tabuk jagai jagai onek rastro bo onek borokni ego tong, borok tongo, jani jani sinijakmung. A sininani bagwino tini hai sal, mo hai sal, World Indigenous Day hinwi sinijakmani sal chwng tini ma palailaio. Karon obo haiya hwnkhe chini Tiprasa rok, chini bukung bara 184 jona rajani bongsodor, tabuk chini Pradyot Kishore, Maharaja Pradyot Kishore bai khe 186 jona rajani bongsodor hinwi le chwng tonglaio. Phiyaba chini bororok o je Tiprasa dophani sinijakmungno khai lasi lasi laio. Tini hai salni jorao o jagao kom se kom chini hugo thangmani cultural no langa horwi da borok twiwi tini o jaga chwng phunukna kok tongmani. Mo khundruk rok o te tabuk orok masa musu cherok kamo kuchuk ni sisi siriniya. Siniya. Chwng bo nukha, chwng khe nukha, agi phutruk chapa rok tongo. O phutruk rogo chini tabukni je sukya saidi, chwng a jaga chini okra rok, chini bwrwichwk bura rok, chini ma pha, isla okra rok, o phutruk bisingo ri rok toni laio. A cultural chini. Aboni bagwino chempai rok bai chwng mai kai laio. O bugo habo thangkhe chempai twi laiwi mai kai chwng. A chempai bo komorni dige thang doga. Agi chini borok ho, ho thung. Tabuk chini jara bwrwi rok. Borok has wngbo khul kaijak, a khulno khwtwi de hwnjago, tamo chokha rok ro ro baimani se. Agi o chini nogo ang nukha chokha kaisa tamo swngwi gwnang. Hai khe rikhe tamo abo wngwi aga se sini rwliya ta borokno. Khe a chokha rok bai agi o chwng khwtwng bugwi khwtwng rok khaiwi rignai rok chini jatha rok tago, takma nukha ang obo hai. O cultural no chwng kaisa hai hai chwng muitu khlailainani bagwi, sinijaknani bagwi chini Tiprasa rokni cultural obo hai khe chwng sawi manani kortoibo nango. Aboni bagwino chini Kokborok rok bwswk khwnatotok. Chini Kokborok rokni bisingo kaisa ang bumung sai khwnano buphang joto bi bai thangwi. Bukur bo bi bai thango, bwlai bo bi bai thango, bwthai bo bi bai thango. Obo hai khe chini kok rok sara world o bwswk khwnatok wng tong. Chini mani kok je chini Kokborok aswk khwnatok tei kwrwi. Chini cha borok, kan borok, da borok, onek kisu kan borok rok, rwchapmung borok rok, abono o je jadu kolija rok, o rwchapmung borok abono chini sinimung cultural, sara world o jadu kolija hwnkhe tabuk rwchap kha hinkhe sara world o chwng nugo nukha, obo hai norok uansuknani dorkar. Agio chwng je Manik Sarkar no chwng khwnao, chini risa bono ri rimani se, bo khai risa simi tangwi o jaga ri rw. Bini cultural ya hwnwi aro chwng jati koto sai man thangkha. Ha? Ophoro bo uansuk tai tong dorkar tongo chwng. Obo hai khe chwng jodi no chini sinimung kaisa no Tiprasa hinwi chwng jodi no tonglaiya hinkhe je jati o, je jati o jatini porichoi kwrwi. Takhuk tei bukhuk song uansukthai. Chwng bhumi putro hinjago. Obo je wali je mane no hayung kotor je jotto nai mane adibasi mane bhumi putro. O ja borok rok je jaga o komorna digi thang tongo. Chini borok rok Tripura simi ya. Omtwi bhumi putro jaga jaga. Ni Odisha phangthun, kwcham, nini Uttaranchal phangthun, jaga jaga somosto pithibini. Nini America phangthun, agi ja tongnai rok, borok aro sason tontro khaimya. Chwng borok chini 184 tongwi 85 86 wngkha. Bui bai sason khaijago. Karon khe tamo chwng World Independence Day ni palai phano chini borok rok ni thansa tongna dorkar. Chini culture tongna nangnai. Agini kok ang kisa sana muchungo. E somoyo o jaga o Congress rok bongni kokno ma sanai. Chini borok rokno school chengnai. Takhurok chwng kisa somoyo chwng kisu porishrom khaiwi yango labo boso himwi tabuk chwng o World Indigenous Day no twiwi kisu alochona khlaina thang tongo. Chwng World Indigenous Day tamni bagwi